Kæru Píratar, ég heiti Elín Ír og ég býð mig fram í prófkjöri Pírata til sveitarstjórnarkosninga í Hafnarfirði. Ég er núverandi formaður Pírata í Hafnarfirði, satt þar áður í framkvæmdaráði Pírata og hef verið í ýmsu starfi í grasrótarstarfi Pírata sem að ég tel að hafi gefið mér góða þekkingu og reynslu til þess að taka starfið áfram. Hvað hef ég fram að bjóða sem frambjóðandi? Fyrst og fremst að vera fulltrúi grunnstefnun okkar og Píratakóðans. Og ástæðan fyrir því ég segi það er að íbúalýðræði sem er mitt mál sem ég brenn fyrir sveitarstjórnarmálum og grunnstefna Pírata haldast fast í hendur. Ástæðan fyrir því að íbúalýðræði er mikilvægt er það að valdið á að fara til kjósenda. Fulltrúar, hvort sem eru Píratar eða andra, eiga hlust á kjósendur. Og það tel ég að Píratar eru sterkust í að færa valdið til kjósenda. Við eigum að ráða því í hvernig samfélagi við búum í. Við eigum að ráða því hvernig skólarnir eru í kringum börnin okkar. Við eigum að ráða því hvar og hvernig við viljum búa. Og þetta hefst með íbúalýðræði. Íbúalýðræði er vanmetið verkfæri kjósenda og Píratar sem vilja hugsa til framtíðar sem eru óhræddir við að hrista upp í kerfinu og taka til í kerfinu geta fært þetta vald til kjósenda. Ég vil taka þátt í því að efla íbúðalýðræði. Ég vil taka þátt í því að færa valdið til kjósenda og þess vegna býð ég mig fram fyrir Pírata í Hafnarfirði til sveitarstjórnarkosninga. Takk fyrir.